Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Mbuya mono naende omwanche omorigereria o Ndizi TV, ching'aki chingiya ngokwarigania ase omoroberio bw'okomenya okuya. Inyora ase eiki yaye tanto abere togokwanera amange igoro y'omochando gose oborwaire bwa endometriosis ase abasubati. Daktari aba bakaba bagotomanyia amange igoro y'oborwaire obo iga anene nki ekoreta naende na mono ebiorokererio mbiri biebiga. Naende ase eiki eye iga Togochia kogenderera gokwanera amange erio atomanye anene igoro ye chinchera chi'okoringoria, naboigo chinchera chi'okorua obogwenia, na ebinto biria omonto buna omosubati agwenerete gokora erio gwetanga korwa ase okonyora oborwaire oboiga bwa endometriosis. Igo rora chingaki chingiya naende ngokwarigania ase enchera ya bene obe kogosangana intwe goika omoerio ime y'oboroberi iga. Kero kende onde naro otarenge ororo ekiaeta ntaete komoa daktari ribaga ria bene erio abe gakwemanyekania Erinde tobe togosanga amange. Inyore nomoroberi okoretwa asore nainche Evelyn Osero. Daktari, kero kende onde naro otaikerete koigwa erieta riao nabo okomoinyoria ase obwango kegima. Mbuya mono Evelyn, naende asante kwa kurudi tena. Omwanchwa omorigereria ase amarieta akorokwa Doctor John Omboga, nigo nde gynecologist naende fistula surgeon, Aiga enyagitari ya Nairobi Family Maternity Hospital aiga Kisii. Karibu sana. So ase omoroberi oyo oborwaire obo bwa endometriosis ntwabete togokwanera amange, gokwanera signs and symptoms. Kero kende ribori omosubati gose nonche nonde bwensi ore isiko iga aria arebori, eranyarekane omosubati nare nabwate oborito gose obeire pregnant, naende etoke nabwate oborwaire obo iga, ninki keramobere chingaki chiaye chiokoibora? Mbuya mono. Last week I think we talked about how endometriosis develops and what it is what it is to it, the signs and symptoms eh. Yes. Narora ng'a endometriosis ego develop kulingana na zile hormones eh. Zile hormones when they are there, the disease gets worse. But when they are not there, then there is no disease there. So omosubati ore morito taikorora periods, which means bono chihormones chiria nchiyo. Nchiyo. So the disease will not get worse in pregnancy. Okay. So those endometriotic lesions, they will remain there seated there. But because they are not that cyclic, they are not periods, so they are not those hormones chionye chigoro, chiria zingwe they are not there, so the disease will be like dormant in pregnancy. Okay. The same during breastfeeding, because the during breastfeeding, ladies mbaikoroga periods for some time. So the disease will be dormant. The same when they are using contraceptives, combined oral contraceptives, eh, the disease will be dormant. Because the essence of contraception is to knock off or to prevent those hormones you stimulate the uterus to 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 develop, to enlarge, and then to slough and deplete. So during combined oral contraceptive, that process does not occur. So the endometriotic cells as they remain dormant. Yes. So in a state of pregnancy, in the breastfeeding, in a state where a lady is using combined oral contraceptives, or in menopause, in menopause there are no periods in G, the disease will remain dormant. So the symptoms will abate, they will not be severe. Yes. Ase omonto abanto bakonyora oborwaire obo iga mbari bachakire gotukorora periods. Yes. So the disease is more worse in reproductive aged women. Babwate regular monthly periods. Eh? Okay. Yes, abwo nabo the disease ebo worse. But, yeah. Thanks. Bono ase ekero So pregnancy, oyobwate disease eyio, it will not affect pregnancy. If she manage to get pregnant, remember I said last time ng'a one of the effects of endometriosis is infertility. So for a lady to conceive akiwa nayo shida inakuwa ngumu, inakuwa challenging. More especially severe disease. Because hiyo it distorts the anatomy. Yasari the anatomy, the ovary, yasari the tubes until the process ya kushika mimba inakuwa ngumu. So one of the side effects or one of the presenting complaints of endometriosis is infertility. But in instance where lady has succeeded to get pregnant, the endometriosis will not affect. Mtoto vile anagrow na vile anakuwa delivered it won't affect. In fact, it the signs get less in pregnancy. Okay. Yes. Ah, so according na science chiri gwatomanyia na symptoms chia oborwaire obuya bwa endometriosis eh, omonto ororire signs echi iga ochire nyagitari. Ah, notomanyie ekero kende chinchera chiri mogotumeka koringa oria komanya gose nabwate oborwaire obo? Yes, eh, I think eh, that, that's a very good question. Naende abwo nabo tokogenda next. Yes. Bono ekero omorwaire achia nyagitari, natake egento gekorokwa ng'a history, comprehensive history. You take the history, orure okoeresa wakati wa period, nakuwa na uchungu sana, eh, is unbearable. Saa ingine nikinywa madawa hainisaidii. Haya, kama ogotebia ng'a nikiwa na period naona na titi yangu inafura, tena naona bleeding. Kama kwa kitovu inafura and there's some bleeding. Ama kuna ile kukuwa anakoa da ama anakochoa da Damu. during periods eh? Na hiyo inakuwa every time akienda kwa period inakuwa nayo shi. Eh, sasa hiyo ndio hiyo ni signs. But now we need to make a diagnosis. You know signs eh? They are not that's not making a diagnosis. Hiyo ni point things which point towards a possible diagnosis. Yes. Now to make a diagnosis, togokora egento gekong'a laparoscopy. Laparoscopy gose laparotomy. So to make a diagnosis goika torigererie na amaiso torore ng'a tosarete endometriotic cells deposits. So to do that eh, we, we do it using laparoscopy. Laparoscopy, you don't open the entire abdomen. You just have what we call keyhole, keyhole surgeries eh? Those are special instruments twarigereria the entire to explore the entire abdomen. Then we are able to pick ng'a kuna endometriotic cell here, kuna endometriotic deposit here, like that. So laparoscopy. Or even during laparotomy, when there's open surgery, then we are able to get those endometriotic cells. So that's the gold standard ya kumake diagnosis. Of course, from the history, and then this, well, this laparoscopically, then we make. But we can also use ultrasound imaging. You, it's so limited, limited help, but it can also tell you in big lesions, you can be able to pick. So you use what we call transvaginal ultrasound or transrectal or endo and ano, what we call endo ano ultrasound. So there are special groups you put into the rectum or into anus and then you yeah, look for those endometriotic deposits or through the vagina, what we call transvaginal ultrasound. Then the idea is to get the probe as close as possible to where the endometriotic deposits are. As opposed to when you are doing transabdominal ultrasound, the chances of picking two things are very less than when you do transvaginal or transrectal. Then you can also do what you call an MRI, magnetic resonance imaging, which can pick those lesions and show us where they are. So those are the way to make a diagnosis laparoscopically or through laparotomy, and then it's supported by this ultrasound imaging. Yes. And then when we are doing that, we want to check the endometriotic deposits, where the location and the number and the distribution. Yes. Ah, daktari kero togochia gokwanera igoro yogo ya ondate gochia gotomanya ogoro ekero mwamoringorire omonto iga mwanyorire amaene nabwate obobwene mbwachete ki mokorwa. Ah, kero kende oborwaire gose omochando iga nobwate stages toratebe buna ekero bore egoika gose ase stages. Yes, yes, very good. Tobwate stages. Just like any other disease, most gynecological conditions, we stage them. So even this endometriosis, tobwate stages, we stage it. Yes. The stage ntogochire inya. Entang'ani togoteba very mild disease, very minimal disease actually. Very minimal, you find maybe there is only a single, a single endometriotic deposit. Like a single one maybe in the ovary or on the rectum, like a single. Not so, it's not very spread. So we said that very minimal disease. Minimal disease, the patients are normal, living normal life. Sometimes it's incidental finding. Maybe you are doing a laparoscopy or for another condition. Then you have that kind of incidental finding. So that's very minimal, very minimal disease. Then we come another stage of mild disease. Mild disease now the number of lesions increase. Now from one, maybe you find out there are like 2, 3, 4, 5. Gwachire egesongo mono. Kwanyora ng'a bono, chi endometriotic deposits chiri, meaning, mild, kwanyora kare gose nakamo. Gose bobere gose chitari symptoms naende chire severe. Bono ekero togocha minimal, Ekero togocha bono from mild to minimal, minimal bono chia increase the number of chideposit chia increase. Konya konya chiabere nonye there are like 5 to 10 different space places ase ogopick those endometriotic deposit. So we say that's mild disease. Tonya konyora eyende eko moderate, moderate bono chia increase bono chiichoire bono ase ogende pelvis wherever na okonyora chire you can see them chinyinge. Eyio tore moderate disease. Naende tonyotebia ere severe disease, severe disease bono chire all over the body, they are in the lungs, they are in the in the head, they are in the kidneys, the bladder, the vagina, the breast, the umbilicus, sometimes ekero gwakorire operation like cesarean section, aria ase escar Kwanyora tore endometriotic deposit chire ororo, now we say that is a severe disease. So we have minimal, we have mild, moderate and severe stages of the disease. Yes. Asante sana daktari, ntari togenda ase omotimo omoke naende tokoirana erio ogochia gotomanyia amange igoro y'obogwenia. Naende bono mbuya mono mwanche omorigereria ekero ogendererete gotobwatia buna twabeire chingaki echi iga twabeire togokwanera igoro ya na ekero biorokererio koreng'ana na ebiorokererio twabete togokwanera Igoro y'obochando igo endometriosis, ekero omonto arorire achire ase nyagetari, nigo keria kebwenerete gokorwa, naki bakoringa oria, erio bamanya buna nabwate omochando oyo iga, nabo nobeire bagotomanya buna chistage nchiororo. Korende ntaete toragende ase omotimoko ekero tokoirana nachie gotomanya naki bakorwa oboringo, naki bakorwa obogwenia according ne chistage echi iga abeire kagokwanera obo obogwenia mborobio obo bokoruegwa mono. Na mono togochia gokoorera atomanyie chinchera chionsi gose ebinto bionsi biria omonto abwenerete gokora ase ogwetanga korwa ase okonyora omochando. Iga tobososukare nkoirana tore ase egeka getari egetambe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 185, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ase enchera ya bene naende omwanchi omorigereria ngokwarigania bono ekero totete gochia gosoa ensemo y'omoerio ekero twa Twamanyigwe buna naki oboringori bogokorekana igoro ya endometriosis, naki obogwenia bokoruegwa na mono eranyarekane omonto oberire noborwaire obo iga ase egeka, ninki keria gegochia kiamobera ase omobere oye. Igo bono ngokwariganie naende obe kogosanga amo naintwe goika omoerio. Karibu naende daktari. Ah, bono gwabeire gokwanera igoro ya diagnosis, naki mokoringoria na mwanyorire amaino omonto nabwate omochando iga. Tumanyia ango naki mokomokonya. Asante. Eh, endometriosis ne condition twabera tokorigereria for quite some time now. Tinki bono toikire ase ng'aki ekogwenigwa. Bono endometriosis ya okogwenigwa kwaye is not easy. It's it's not easy because of the way it develops. Buna endometri tari oborwaire gose kwanyora bore droplet bore airborne which you can say ng'a gose you put a mask you prevent that. Gose is not a germs, tari egerm gete yasoete omobere which you can give an antibiotic you kill that germ. The way buna tware twaigete koria buna bogo develop ne chicells chire inherent in the body so which respond abnormally to hormonal stimulant chiamanya korenta this effects chia endometriosis. Bono that's why ekomake treatment yaye yaba challenging. However, we can modify the disease, we can modify erinde so that the symptoms are not severe. Modification imineti ng'a you cannot tokoru we cannot eliminate the disease orwaire mbokorwa ase omobere but we can modify the symptoms. Remember ntoe tiegete goteba ng'a the way it develops kuna those hormones chiria chikorwa ase hypothalamus, chiacha pituitary, chiarenta those follicle stimulating luteinizing hormone, chia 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 influence the ovaries, chia cause the estrogen and progesterone. And that estrogen progesterone, those endometriotic depots, as the uterus grow, they also grow because of that estrogen. When progesterone comes in, riria bleed, they also bleed. Eh? So we can now target those hormones. So actually the treatment which is available actually is to target those hormones, to knock out those hormones, to remove them from the system. So when those hormones are kept at bay, then those lesions will not grow. They will not be so painful. The symptoms will not be worse. So the treatment is available online, and the one which is commonly used is to target those hormones. Your estrogen, you keep it at bay, it doesn't go produced. Progesterone, you keep it at bay, it doesn't go produced. So when you do that, then those endometriotic lesions will not grow and they will not have the effects of it. So what is the net effect? When you use those drugs, it means the uterus is not also going to periodic overstimulate in the natural way. So the lady will not have periods. Pregnancy cannot occur. Because now the drugs are going to be used, they will prevent those hormones which will lead to cyclic periods and even pregnancy. So when we knock them off, then basically we are turning you into a menopause status, even at your early age. So the drugs we use, ne chiga chia family, the combined oral contraceptives, they are very effective in preventing estrogens and the progesterone by knocking off follicle stimulating hormone and the luteinizing hormone. So when we knock them off, there will be no ovulation taking place. Your cycle, you will not be having a cycle every month. You have a cycle, you do that. And then you ovulate. That will be gone. So when you do that, you have knocked out those hormones. Eh? So what happens with the endometric deposit? They will, some of them will shrink in size actually, because it is big. When you knock off, you remove those hormones, ina shrink. Okay. Shrink emineti ng'a kero twarusirie those hormones oro onye endometri deposit eria ase endometriotic deposit yarenge gose 5 centimeters kero kwanokire gwarusirie those hormones eko esize yaye ekoba egokea yarenge 5 yacha yaba gose 2 gose 3. Aya na onye ya pain yabe enke bono pain tekoba so severe. So we use those combined oral contraceptives. That's what we commonly use. Eh? That's the medical way, medical way and surgical way. So medical way, that is what we use. In combined is madawa ya family. We have Femiplan, Microvenon, Yasmin, is madawa za family. So they are very effective. Even those in the levonorgestrel, intrauterine device, hormonal, not in a hormone. Igo gento buna condom, they will prevent the, it cannot ameliorate the symptoms of endometriosis. Condom tegokonya. Lakini amariogo Gose aye kweri tegokonya. Yes. Amariogo aye mokoenda na according ne stage eri gwaikire. No, ibono irrespective of the stage, eh, so long as you got the pain, you got the symptoms. So you give it. It's not stage dependent. Yeah, so long as you have the symptoms, you got the painful periods, which is every time you have periods inakuwa pain, then we can give them. So this is stage dependent. Naende naende bono this one are effective like ekero obwate egento ng'a distant endometriosis like if there's endometriotic deposit in the head, in the breast, in the lungs, so surgery cannot be able to the surgery tegokonya. So amariogo aya goitasaidia. Okay. Eh. Alafu another way of managing is using surgery bono. Eh, bono for example, you go to your family, you, you have endometriosis. Let me use you as an example because now you are in front of me. Eh, if for example you are call your family, kwanyore abana bari would, that you desired to have. Gwatagete abana batato, kwanyore batato, onye mbatano, kwanyore batano wambori. But you are still in that reproductive age group. So this is still devastating you. Ekero gwakorire family yao, nabo tokoba surgery. More especially, onye this endometriosis kere, wherever it is, we can have a surgery tikana. Ng'a surgery bono toroba, bono with is what we call conservative, semi-conservative and radical surgery. Conservative surgery, ne ready mwenye family. So we can do laparoscopically. Then we go, we check for those endometriotic deposits wherever they are. We try to remove them, eh? We leave the uterus in situ because the lady hajamaliza kupata watoto. Then we can remove those ones. Although hiyo haiko effective sana because you tari not always you are also the deposit. Sometimes there are others you can miss, eh? So it's not very effective. The semi-conservative one, for young ladies who are not yet batareka menopause, batareka emiaka ya abana menopause. So sometimes you can remove the uterus alone and maybe one will leave one only because if you are not reached the menopause, you still need the human group estrogen to maintain you as a woman. So we can go, we remove the uterus, na tunaenda zero bari, eri affected, eri ekora normal, twanyetiga, mm -hmm. menopause. Naende twarora bono goikera ang'e na menopause, so there's no need of leaving the two ovaries. Eh? You just remove the uterus plus the two ovaries, eh? what we call radical surgery. Tunatoa yote. What's the effect of that? Remember, this endometriosis ekore gonto, woman chikwarwa from the ovary group estrogens. Yeah, nere go produce. So you told us ovaries chiororo, it means there will be no more. Depending on what the natural follicle stimulating hormone come from the brain and nutrients hormone. Since there are no ovaries, she was not produce estrogen. So wherever the endometriosis goes, they will respond. So we have removed estrogen from the body. So those endometriosis, wherever they are, they are not going to respond to. There will be no estrogen, which make chiguro chirete effects. So that way we are removing, then the disease is contained. Even if they are still there, but they will not be so as severe as like when you have the ovaries in place. Yeah. So those are the options. Yeah. Mbuya mono mono tarachi gokwanera igoro tarachi gosemia omwancho omogereri igoro ye chinchera gose embiri ebinto ki biria bwete gokora eri gwetanga korwa ase okonyora omochando oyo iga. Kero kende eranyarekane omonto otwarire omochando oyo oberire noro nere noro for long toraba treated naki inki keri complications nchiri chia echi iga aranyore. Complications are the same as the signs. Chronic pelvic pain, okay? Painful sex, saa ingine iga yachire ase rectum, rectum ne enchera eria egoetia echoo, ekero yasoire ime, nabo echoo erasinye gosoka what we call constipation. Even severe cases nabo erarebe what we call obstruction, intestinal obstruction, eye yaba emergency, it can lead to that. Then it can ya interfere na the tubes, it can lead to infertility because it is the the anatomy until now you are not able to breathe and the egg to transfer to be the normal way or So if you interfere with that one, it will go to is infertility. And that is one of the most causes of presentation of endometriosis, infertility. When you are you've been in marriage, you've been trying to look for a baby, hakuna matokeo. Sababu hiyo endometriosis, that's one of the complications. Of course, other complications depending on the way it is. When you get in the lungs, there's what we call inflammation, fibrosis, and what we call neovascularization, and nodule formation. You know, then that will interfere with the functioning of the organ. Kama kwa lungs, tena tipo siya vero kuguru kwa na kama ndio the normal way you breathe. Okay, we have the kidneys to interfere the normal way the kidney functions. Kigo what sometimes they can bring what we call convulsions, eh? Or seizures. Seizures ni area kiusine nduga tena Yes. So ikiwa it can bring that. Eh? So mm it depends on the iko kwa organ gani. Yes. Mbuya mono ekero togochia gokorera bono ntaete omanye omwancho omorigererie nki keria abwenerete gokora erio bwego Gwetanga. Ehe. Unfortunately, there is nothing you can do as a lady gwetanga na eyo condition because buna nateba eye tari virus gose tari bacteria egocha gosoa ase omobere erente oborwaire obwo. If we know it's a bacteria or virus tari nabo to develop egento gekore vaccine. Then we give you a vaccine so when the virus comes it does not affect you. Unfortunately it's not a virus, it's not a bacteria. Eki ne egento inherent in the body, the cells chiria chigwatwengete nachio, nachio bono chigo chigopiegwa abnormally. So we can't prevent, we can only modify the the symptoms manage when it is there. Okay. Prevention you cannot prevent unless you say for me let me remove my uterus I don't care about getting babies tiga ndusie uterus yane so the condition ni kama itakuwa unless you but that's very radical eh, and I don't think there is somebody who doesn't want to have a baby. Sure. Isi kurusia uterus ya roro pi you remove uterus normally then you don't get this disease. It doesn't develop and it doesn't become severe. Or even if wherever it is still there, they don't become severe. But this is very radical and I don't think it's something you can prescribe to more especially young ladies. Yes. So you can't prevent, but you can manage the disease, you can modify it when it is there. Yes. Ah, There daktari is nothing you can do to prevent. You can't. Sawa sawa ase Yes. ogokorera kegima ntaete origererie ekamera eye iga otebie omwanchi omorigereria General Walda kobwatikana na endometriosis na kende igoro y'obochenu bwa abasubati. Eh, mbuya mono bono abanchi obategereria korwa bwa endometriosis, eye nere econdition eyemo ere underdiagnosed, yaani underdiagnosed eri ng'a gose misdiagnosed, kwanyora obwate chronic konya korumwa kera eperiod onaumwa sana, obwate chronic pain korwa gose na epanadol, kwaye gose ne pain killer, lakini eri bono teri gotreat condition. Bono kwanyora kwaba nyagetari you are in and out of those because ni rahisi sana komisia diagnosis. So until kwachire to a specialist erinde o specialist ekwerente eye komoeresa nario oranyare konyora correct diagnosis aro omanye konyora correct treatment. Igo this condition nere ororo the incidence nere ororo iko iko kwa wingi among the population the it takes one to go to a specialist erinde omanye konyora the right diagnosis and the right treatment. Ekero okonyora bwana nobwate those symptoms chronic pain okonyora in and out take a step ogende ase specialist origererigwe ijulikane ndio uweze kupata matibabu yale ambayo inafaa yaani mariogo aria aria aranyare komodima Sawa sawa. Asante sana daktari ase obosemi obwo nkagete naende chingaki chinde ntonyore ribaga ere tokwanera amange igoro y'amarwaire aya iga y'emechando ase abang'ina. Absolutely. Aha. Mwanche omorigereria bono mbuya mono ase ogosanga amo naintwe twabere togosemiwa amange igoro y'omochando oyo o endometriosis daktari obeire agotumanyia amange korende ah, ose getangori buna ekero kwarorire ebiorokererio gose kwarorire nobwate omochando onde bwensi mbuya ere gwatarera omonyagitari oria omaete amang'ana buna aya iga Erio kwaba gokorinkoria gwasoime kegima kwamanyekana mochando ki obwate, tari konywa amariogo igo otaramanya mochando ki obwate ase omobere oo. Goika chingaki chinde ase omobere bw'okomenya okuya, nigo okoretwa asore nainche Evelyn Osero.